Ndasiga nakire nk'intamba ntebagutabara nkabanguka mu gufora gacumu kanje nakeretse umusozi kigira umusore ngire ndakaneganegane ngaha ndamukanye n'abagize akaranga ubuhizi bwa misi yose. Amahoro iwanya, amahoro iwacu, amahonda asubire kwera mu gihugu ahereye aho yahora nkuko vyahora kuva na kera, nibibere ko n'ubu mu myaka yose se mwampaye inkamwe. Ndabaramukije amahoro, amahonda asubire kwera iwacu n'iwanyu, ndi mugambo ziri umugayo sinigeze ndota gutinya hakoraniye izindi ndanga. Ico narahiye nkarengwa no kurengana aho babiri canke abarenga bakoraniye kwijambo nk'iri sogokuru na sogokuruza badusigaranye. Ndaje ndikibagarira ca rubangisha ntabangurushubije nabagariye nkiri muto nkura nkunda hakoraniye nkamwe ndabikundisha butungana n'abankuriye barankundira barankurikira barabihurumbira. Ari naco gituma mubona mwese hirya no hino mwaje ngo tube turibukanye mu majambo aryohera ugutwa gashikira umutima ingene sogokuru na sogokuruza aho hambere bari bubatse iki gihugu cacu babicishije ku mico n'akaranga kabo. Ndaje ndi yarumara gishikana ishuri wa mutama narigeze kuzinduka mara urubanza ntanzitara urugamba ndamara umwaga umwampi magwa kayabagu n'intambara buniha bwansirita nihiza mu nkago n'ihuriza mu ntango ntamanya imidogeza nsigicubwa cino bori cumwa simbo mu kuba vyagira umunyika. Niho havuye izina muzumba n'abandi bikugura amavugo mavarugamba nari ntore mu bandi nkavuga narekwe nkaturira mu mitara nkarekurira mu mitangara batinya bakarindira. Ngataha na ngorore yakeme nkayiteka biryamana inkoni bikavyuka n'inkuyi nkanarengukanye mu muhori gahura n'ikigabo kirekire kiterekwa nk'ibituriko turayaga uyu munsi kagikubita umutari wihembe mu mutwe. Nyina ngo mutere ntiyandimira umwana ngo murase ntiyasigariza se ngo mutere ntiyatera mu mugore ngo mutere ntiyarakirara harakarara iyo bwije ageze. Ngo numva arekuwe nabiwe ntiyanayishwe n'amata nta wundi muti ntanayirekera murasamarira amenyo ku mabuye amara imbuga yavura umwana na nyina basubizanya ku mwikomo. Niko ndabivuga nishongora mpura n'ikindi kigabo kirekire kitari kizaho urugamba mpejeje kugwana rugera kimbaza aho uruzi njabutse rugera ntumuremure nkawe gwari kumugera mu ndo mugufi nkanje rukamujana ariko jeho naruciyemwe umuhongo rucika umuhora ndarujabuka nishongora abansi bamparahara batari mu mpamvye. Se ntamba ca mpabite gasera gasegu impizi nka zari ziranzwe iyo zari zaraciye amararo. Umuganwa witeka nakunda mpereza mbabazi yiteka ndayirengukana imirambi itana abansi barahanuka nka hariya bayiharahara batari buyihamvye. Rubangisha mu miremesho ntabangurushubija ca nkubitira bitebera mu nkuyi inkoni ivuga mu ntangara ikori ryari risigaye yaragatangaza amajambo ariya wa mama mu gahanga. Ndamwivuga ziriko zirataha nca mpabitamita amazi nkoro n'umukondo. Ndamwivuga hageze mu mashoka ya bukeya ca mpabisha zishubuzi cari ricakunze cakirizo kiri ku ruhimbi. Ntawagusabye ngo asonze ntawaguhevye ngo arambe. Nzogusaba nitonzo ngabire mu gitondo barambariye kuwa kuganyezi gituruka zigera gutaha wari murengereje. Sinamuvuga rimwe ntiyazigavye rimwe yarangabiye arampetera arampa nkari amakabi turuki kwakwanye itahi kabirije n'ibigabimba kamisaya nayigabanye ndoka mitima zitashe. Iyo nka ntita umuhari wa ntundi igice caraye ku nkanda y'uruzi ni mugamba mugungi gungi izindi ku bwato nibishiba bisukizimwe ku mfizi iranengereza igisabi kanezereza abakirizi. Umunsi nagenda kuyigaba nabo twagendanye batazi iyo ndayo bagira ngo nagiye gukura agahama ndabatangaza nserutse seruka n'umuhama w'impogazi. Nayishoreye rishinze umurango ndayishikana ari kirebareba ngo mpitire mu gatira umugore wanje ahitira kuyiraba ngo mbyuke mpura ariko aramemwa nimwe ntimwe mugore wanje ko nezerewe washimye atego cane mwiza wanje nashimye. Nti none ga mwiza w'inzobe ko washimye nkabanzi ko umugore w'umuhinga ari we muhinga wo ko washimye nkuyisende. Ati yo nka ndayisingeregere yangira bugingo n'igitare c'akamenge caswe guguteranya naho mwagendanye mugenzi. Newe mugore wanje urabitoye nka ntawe utoyita n'umwana yo yita yitwa bigeni bigeni imvura bitayivuba nk'irya mirambe jikavyuka ibombotse. Iyo nije nayigabaneje rutuma ku mitari bagatuma ku imitimburo kinyange kinyagirwa ntigitote cakirwa ntigituragare mutukura wabaho ngo ntatukanira ubwaraye nkanyabworo bwanzobigirande. Ndamuvuga ntamuzirwa umuganwa wo kunama yayinkubitiye inkoni mwitaba ry'umugongo umunsi nzinduka kumuganyira nkamusanga kunama ariko raje inama nabo yari yaramaze kugabira. Iziwe zigakubitira rimwe umuvumero natwe basavye tugakubitira rimwe ibifukamiro ntibiganza bigaba inyamba atisabwe. Ntiganza usabwe se biganza bigaba inyambo kubita amashi kuyandu ngiro ko wagize abandi. Atushima nganza ngasabwa n'inka yanje musabwa yarayihweje inyana kandi ifise iyindi munda. Ndakugabira n'ivyaje kera ugumye wigenza nk'abasavye ndakugomwe ndaguheterese inganya singowe namuka mu bakami nk'abakaravye hari imuramvye. Arayinkubitira inkoni mwitaba ry'umugongo ndayishorera nishongora ngo ishiki wanje shikuri shingura nshimira wayimpaye mpamagara umwana mu ntangaro. Igibondo ati rugomero rugonda amahonda kumuhori wa ndiyumviye. Inzani nijisha ndayihaze nayihawe n'uwunkunda. Ndayemera ikibarira vyari kibamba kandi yamuka mu nyambo ntarayita ingeregere yangira bugingo yariruka ntibatera umuhinga wo kuyitera yitega imfizi mu mataha. Nisonga y'igihinga isonge kiryiburya igateza iry'ibubamfu myampi y'ibiswaswa ntigiranya aringa zikuranya arengwe kukavumba kwa inasenge ariyo ruta muri ntega ruca mu birezi inkumi ya biganiro umuhari wabihaye nibihonzi bihondera umuhura mu muhora imbavu ntizihomberane. Zaratahanye ingoga zivyukana ingoma yuzuza igikwiyano, ndazibanza inkuyo ndazigwatiriza ubukombe. Mu kurisha ndazireka zihera ku muvumba, zirisha umwagambo zishoka uko shaka je maboko yingira kimazi. Nari najanye n'ubuhungu busiba kuragira ntibusibe gusigana, ndabusaka ndabusakuranya. Nanje aho hambere narumwambarangwe narayihara nkayihanyura vyaje imbizi nkayambara inkindi. Sinari bwajunja n'umutari mwitaba intambara igeze muri muntu rinde. Nari naratanze abaganya kugarukira abaganwa je bita didi mihari hasi mihami hwanije mihana haruguru y'urugo kwandiyumviye. Izambambuye nazibanje imbere izanga ijunja ndazirasa muntu tuyibere ntane yitaba itigira imvamurwa imvamuraro zirukira kwihamba. Uwashengeye tugica imihigo yashengurutse ndazisasiye ati mbega rwisasira amavubi kubaga wifasha. Reka sigaho simbaga nifasha ahubwo umurango wabaye umurengera je w'intambara yatanguye izuba rikemenije urusena ibwayigeze mu mashoka je rutagaye intabazi intambara igeze muri muntu rinde. Je nta muganwa atangabiye nta mararo ntaraye nararaye inyuma ya gihinga atari gihinga munsi ku muganwa ndamvya atari nyamurambya ku nzira. Angabiri nkabirimba ndirimba mu bagenzi ndayijabukana kagege igenda igororo izo sindayishinga nagahondo ndayika mu muhondo mpembura ibibondo je ntokiza uruyange. Iyo nka ntikwega mu gutaha yarashika ibikingi bikishika yaranene ntabikaryama intangara yarategura muri munyonyi kavyara muri kigarama irangarukira mu magira ngega umugora rumugenda umwana rumunambe mu gihe hacanzo bigirande ninka bagaye imbaga nkayishima ingoma nkayigerera ku bwato nkayishima umureto bikari bikamishwa biri je kanyari kavanza gasakuza kabihizi by'agahunga bidahunduka umubangu rw'abahungu rwaramutse mu binyarukanda umwampi mu bikarishe ndurwembe ndarasi casa ya nayishasa me kigashishitira nyina rubogora imyugi bakabogora uwumye kariri kabarinda karirimba bakazi nateye rusera yigiza gasumatero mu ntangari mutsinda ntanisubirira inyuma wa gahonda ntaho gidakama ivyo ndisubiriye ku mugina wa gahondo. Sino yavugira kuyamara nayo umukunzi nta butengira nzogaruka hateze naho ndahateba mwene mutama.